Wih, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali sekumpulan mainan penuh dengan lumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, lumpurnya berwarna oranye. Wow, mainannya sangat kotor sekali teman-teman. Wih, lihat teman-teman, mainan apa ini? Sepertinya ini mainan hewan. Ayo teman-teman, kita mulai masukin ke keranjang. Wow, banyak sekali mainannya. Sayang sekali berlumpur. Yang ini besar sekali ya. Wow, unik sekali. Wih, sepertinya ini mainan tembak-tembakan teman-teman. Mantap sekali. Wow, ada mainan motor sepertinya. Keren. Wih. Wow, unik sekali teman-teman. Apa ini? Wih, ada pesawat terbang. Wow, setelah ini kita bersihkan dia. Wih, banyak sekali teman-teman. Wadidaw, keren-keren sekali. Wow, mantap teman-teman. Widih, ada mainan hewan lagi. Wow, ini panjang sekali. Apa ini? Widih, keren teman-teman. Wow, ini yang terakhir. Ayo teman-teman, saatnya kita mulai bersihkan semua mainan berlumpur ini. Let's go. Ayo teman-teman, saatnya kita bersihkan semua mainan berlumpurnya ya. Wih, ini panjang sekali teman-teman. Wow, keren sekali. Wih, lihat teman-teman, ada kereta MRT. Wow, keren sekali. Wow, apa ini teman-teman? Wih, unik sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kapaknya Situr. Wih, mantap. Ini kereta api Thomas. Keren sekali. Wih, yang ini pemadam kebakaran. Wow, sangat mantul teman-teman. Lihat teman-teman, ada pesawat terbang. Wih, keren-keren sekali mainannya. Ada mainan hewan apa ini? Wow, hewan badak. Apa sih coba sih? Lucu sekali teman-teman. Ini loader. Mantul. Wih, ada mobil dump truck. Mantap sekali ya. Wow, ada helikopter. Wih, keren teman-teman. Bulldozer. Mantap sekali. Widih, yang ini motor balap.
sangat keren. Ini panjang sekali. Apa ini? Wow, lihat teman-teman. Ada mainan tembak-tembakan. Wow, mantap sekali ya. Wih, apa ini teman-teman? Wah, besar sekali nih. Wih, lihat teman-teman, ada hewan singa. Wow, seram sekali ya. Ini besar sekali. Mobil bus. Wow, keren. Ada truk molen. Wah, mantap sekali teman-teman. Wih, yang ini truk Pertamina. Wah, sangat mantul. Wih, ada motor Vespa. Keren teman-teman. Dan ini yang terakhir ya. Wow, mobil off-road. Wih, keren sekali. Lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semuanya. Terima kasih kalian sudah menonton video ini ya. Sampai jumpa lagi besok. Dadah.